Bidze total ki'n ganny propoze pour lannen prosenn i anviron 8.5 bilyon roupi. Sa i en logmantasyon en pti pe plis ki 500 milyon roupi konpare avek bidze pour 2018. Pli gro alokasyon bidze pour lannen prosenn i pour Minister Ledikasyon e Resours Imen e Minister Lasante, ki toulede zot bidze i en pti pe plis ki 1 bilyon roupi. E lot pli gro alokasyon i pour Departman Ladefans, ki en pti pe plis ki 300 milyon roupi. Konsey Minis in fini donn son laprouvasyon sa bidze ki pe ganny propoze pour 2019. Se Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman ek Planifikasyon Ekonomik, Maurice Lousteau-Lalanne, ki pou prezant sa bidze dan Lasanble Nasyonal le 6 mwan prosen pour laprouvasyon. Touzour an sa ki konsern Lasanble Nasyonal, Lasanble Nasyonal pou kontinyen deba lo bidze siplemanter 2018 semenn prosenn, e sa pou deroul dan staz komite akoz bann reprezantan Departman Finans pou vin donn detay lo bann sonm ki'n propoze pour bann diferan departman e lazans. An tou, gouvernman pe demann en sonm en pti pe plis ki 436 milyon roupi konman bidze siplemanter pour 2018. Ler i ti demann Lasanble pour aprouv mosyon lo bidze siplemanter 2018, dirizan zafer gouvernman, Charles De Commarmond, ti dir ki selman anviron 196 milyon roupi ki vin konman larzan siplemanter ki gouvernman pe demande. Akoz ladiferans pou swa atraver savings ki gouvernman in fer, oubyen atraver larzan ki pou transfer ant bann departman ou lazans pour finans bann responsabilite ou progranm ki'n osi ganny transfer. Nou pou vwar ki dan sa bidze, dan sa sonm 436.393 milyon, ladan i annan en sonm 192 milyon 551 mil 80 roupi ki osi pe ganny propoze par gouvernman konman budget cut, e osi en sonm 46 milyon 977 mil 880 roupi ki pou ganny reallocate anvi ki bann diferan transfer ant bann diferan responsabilite oubyen progranm ki'n ganny transfer ant gouvernman. Sa i fer ki selman zis 196 milyon 864 mil roupi anviron ki pou fer vreman en lenpak lo bidze ki larzan adisyonnel ki sa bidze siplemanter pe demande. Zis apre prezantasyon mosyon, deba ti konmanse, me sa pa ti al pour lontan akoz bann manm ti anvi konn detay asosye avek alokasyon bann sonm dan bidze siplemanter. Si nou swiv mosyon egzakteman parey Onorab De Commarmond in mete, ki nou pran en rezolisyon pour nou aprouv sa bann estimate, nou pe deza donn permisyon gouvernman pour zot depanse. Now, i pa posib pour nou donn permisyon pour depanse tan ki nou pa ankor ganny enn de leklersisman. Lapolis in demann li 5.9 milyon. E lo la i mete to cater for dues in relation to income tax arrears. Eski sa income tax ki FIU pa ti peye? E pour piblik ki la deor, i dir, be wi, be nou ti aprouv 7.9 bilyon roupi. Zot in kestyonnen departman par departman. E la en sel kou nou a 436.4 bilyon ankor. Alors, ti annan en lot mosyon anmennen par MNA St Louis, Sandy Arissol, ki ti demande ki deba i anvoye pour semenn prosen kot bann reprezantan Departman Finans a vin donn leklersisman lo bidze siplemanter 2018. Mon ti a kontan move en mosyon pour nou adjourn sa deba ki nou pe koz lo la. Akoz mon osi mon santi pour dir i enportan ki nou ganny serten leklersisman an relasyon avek sa ki nou pe koz lo la. Toulede parti in tonm dakor ki zot pare pour defer e pour anmenn bann zofisye finans isi. So, mon pe move ki nou pran en vot. Si manm i santi bezwen detay, annou donn sa bann detay. Nou a deal avek, nou a fini. Apre keksoz i ava ganny aprouve e nou a kontinyen nou travay. Alor, mon ava demann Lasanble pour pran en desizyon. Tou manm ki an faver? Okenn manm ki kont? Madanm Clerk. Mersi, Mr Speaker. Lo propozisyon pour, lo mosyon pour postpone deba pour semenn prosenn, mon'n rikord 14 manm an faver e personn kont. Mersi. Ankor enn fwa, Lasanble ti termin boner ozordi. Speaker Nicolas Preya ti forse sispann travay akoz ti napa ase manm prezan pour ganny en quorum. Lasanble ti pe al fer deba lo en mosyon prezante par MNA Grand Anse Mahé pour Parti Lepep, sa i Waven William, ki demann gouvernman pour revwar kad saler e gratite parmi lezot ankor akoz pri lavi ki pe kontinyen ogmante. Me ler sesyon ti konmanse 2 zer apremidi, lamazorite manm Parti Lepep pa ti prezan. Sa ti fer li enposib pour konmans deba lo sa mosyon. Speaker Preya ti deside ki preferab pour anvoy deba lo sa mosyon pour Mardi prosen. Dan son sesyon yer, Lasanble Nasyonal ti aprouv en mosyon ki demann gouvernman pour met presyon lo Parti Lepep e fors li retourn bann bout later ki in aste bon marse pandan sa dernyen 40 an. Bann manm ti konmans deba lo sa mosyon semenn pase e zot ti terminen Mardi ki'n fek pase. Deba ki ti konmanse semenn pase e ki'n kontinyen sa semenn lo sa mosyon manm proporsyonnel LDS Flory Larue ti tant pour donn lenpresyon ki petet Parti Lepep ti a kapab vot kont, akoz deba ti parfwa deroul dan en atmosfer byen emosyonnel avek bokou largiman, me o bout di kont, napa okenn manm Parti Lepep ki ti vot kont sa demann pour ki gouvernman i met presyon lo Parti Lepep pour retourn bann bout later ki'n pran oubyen ki'n aste pour bann sonm tre ba e parfwa pour preski nanryen ditou, 60 bout antou. E fodre note ki dan toulede sesyon, semenn pase ek sa semenn, zis de manm Parti Lepep ki ti pran laparol lo sa size. Manm proporsyonnel Parti Lepep, Simon Gill, ou a rapel, ti fer en lanons enportan lo sa size semenn pase, kot i ti anonse ki Parti Lepep pou rann serten sa bann bout later, e sa semenn, lot manm Parti Lepep ki ti pran laparol ti manm proporsyonnel Sebastien Pillay. Msye Pillay, dan son diskour, ti ensiste ki mosyon Madanm Larue pe fer referans lo tou later ki'n ganny pran pandan sa dernyen 40 an, pa zis later ki Parti Lepep in met lo son non. Apre tou, sa se son largiman, dan en sistenm parti inik, gouvernman se parti, parti se gouvernman. Be mosyon i koz lo tou later ki sa parti in pran. E sa alors i pou enkli tou bann akizisyon later ki sa parti in pran. Akoz the party in power, the party in government is the same. Pandan sa letan, i pa diferan sa. Savedir sa ki zot pe dir, an premye lye atraver zot mosyon, an premye lye atraver zot mosyon, vi ki zot pa'n klarifye zot mosyon, petet si zot deside amann zot mosyon, it's up to zot. Me sa ki zot pe dir atraver zot mosyon, se ki tou sa later ki sa parti in pran, akoz nou koz lo pran premyerman, nou pran premye bout, se pran, i bezwen rann. Now, pour li rann sa bann later ki in pran, i annan bann later ki nou'n koz lo la, ki sa parti ankor annan lo son non. I annan bann later ki sa parti in pran, ki ozordi gouvernman in fer konstriksyon plizyer lakaz lo la. Plizyer flat, plizyer devlopman, lekol. Eski alor zot pe osi dir, atraver zot mosyon, vi ki petet zot pa'n analiz zot prop mosyon, oubyen zot in prefere pour vin fer politik ek zot mosyon, eski zot pe osi dir pour dir sa bann later ki la, nou devret rann? Sa size Msye Gill ti leve dan son diskour semenn pase, i ti provok en kantite lesanz parol, e manm elekte pour Mont Buxton, Gervais Henry, parey detrwa lezot manm LDS ankor, ti esey eksplik sa. Sa mosyon ki devan nou, i spesifikman konsern bann later ki Parti Lepep in pran, in aste, in gannyen. I konsern Parti Lepep. Mosyon pa konsern later ki gouvernman in, par egzanp, swadizan sezi dan lentere piblik pour konstri lakaz ek semen, akoz deza nou'n antann serten taktik pour senm lafreyer, konfizyon parmi piblik Seselwa e menm pour anbet zot prop siporter. E sa fodre nou anpese ki sa i kontinyen. Pour terminen, Flory Larue ti fer referans lo diskour manm proporsyonnel Parti Lepep, Simon Gill, semenn pase, ki ti demande si napa nanryen ki byen ki Parti Lepep in fer dan lizye lopozisyon. Bann byen pa efas bann mal. Espesyalman en mal ki'n anrisi ou parti e ankor pe anrisi ou parti. E legzanp kler i sa rent 800 000 roupi ki STC pe pey Parti Lepep par mwan, ki annan en lefe direk lo pri lavi pour popilasyon antye. E la zot pe al vann de morso vid, ek en morso ki zot ti ganny pour 1 roupi, pour 17 milyon roupi avek pep Seselwa. Dapre Madanm Larue, serten sa bann bout later, olye rann, pe ganny vann, e sa i ti dir i pa akseptab. E pour fini kont, 13 manm parti LDS ki ti prezan dan Lasanble ti vot an faver sa mosyon, bann manm Parti Lepep ti prefere pa vote. Prezidan Danny Faure in anons de nouvo lapwentman ozordi, sa i Msye Gary Albert ek Msye Alain Renaud. Msye Gary Albert in ganny apwente Sef Egzekitif Dezinyen Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, swivan rekomandasyon Board SCAA. Son lapwentman pou pran lefe le 1 Novanm e pou ranplas Msye Gilbert Faure ki pe pran son retret le 31 Desanm apre plis ki 40 an servis. En kominike sorti State House i dir ki Msye Faure pou travay pros avek Msye Albert ziska ki Msye Albert i pran son responsabilite konman Sef Egzekitif SCAA le 1 Zanvye lannen prosenn. Ziska sa lapwentman, Msye Albert i sekreter prensipal pour lavyasyon sivil, por ek lamarin. I pou ganny ranplase par Msye Alain Renaud, li osi son lapwentman pou pran lefe le 1 Novanm. Msye Renaud, ki annan en premye degre dan Engineering Physics, i okip plizyer pos lo nivo zesyon kot Air Seychelles. I ilegal pour okenn dimoun fer travay etranze ki Sesel e lo GOP avek kek lakonpannyen vin fer okenn travay prive pour zot san permisyon zot anplwayer. Okenn travayer etranze ki ganny atrape pe fer sa pou ganny deporte akoz zot pe kas kondisyon zot GOP. Se Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Jules Baker, ki'n dir sa apre ki de travayer lakonpannyen Sanken Overseas ti ganny vwar pe fer travay kot en lakour prive sa wikenn san ki zot ti'n ganny permisyon avek son anplwayer. Dapre Msye Baker, baze lo lenformasyon ki Departman Lanplwa ti'n resevwar, zot ti'n ganny en rapor sorti kot en vwazinaz ki ti annan travayer etranze ki pe fer serten louvraz kot en lakour prive e ki ti annan en pe tapaz. Msye Baker i dir ki bann vwazen ti santi zot konsernen e demann Departman Lanplwa e Imigrasyon pour vin regarde. Letan nou'n anvoy nou bann zofisye pour fer lenspeksyon, nou ti dekouver ki i annan de nasyonalite foreigners ki ti pe travay dan lakour prive. E la, letan bann zofisye ti vwar, ti demann plis lenformasyon lo zot idantite, nou ti vwar ki ti de travayer Sanken Overseas ki anploye avek Sanken Overseas. E la, zofisye ti pran kontak avek anplwayer Sanken pour demande si sa bann dimoun i annan permisyon pour travay dan lakour prive. E la, kategorikman, anplwayer ti deny ki i annan okenn laprouvasyon ki zot travay Sanmdi e Dimans dan sa lakour prive. E alor, Lendi bomaten, nou ti ganny enformen, Minister Lanplwa ti ganny enformen ki anplwayer pe pran aksyon kont sa de dimoun akoz zot in kas zot kondisyon GOP. Egalman, letan sa i arive, Departman Imigrasyon osi i pran aksyon neseser pour revoke zot GOP e donn zot sa ki nou apel en PI. Msye Baker i dir ki apre ki plis lenformasyon in antre dan lazournen Lendi, zot in vwar ki sa de travayer ti'n met lemozite avek lezot zot bann koleg pour fer protestasyon e pa al travay. Parey ou konnen, dernyen fwa ti ariv en sitiasyon avek Sanken Overseas kot ti annan bokou travayer, 75 an tou, ti desann kot Minister Lanplwa pour zot dir ki zot drwa pe ganny vyole, e nou ti assess bann sitiasyon, bann ki ti sipoze ganny peye, in ganny peye, bann ki pa ti ankor fini ganny peye, pe ganny rezoud. Me pli ale dan lazournen, letan lazournen i prolonze Lendi, nou konpran ki i annan bokou plis sitiasyon ki pe devlope, e la, dan nou kapasite konman Minister Lanplwa, nou ti investigate. E nou ti ganny konpran pour dir ki i annan bann travayer ki pa pe travay, i annan ankor en pti pe tansyon dan landrwa travay, e alor, anplwayer in deside pour fer ale 19 lezot travayer, enkli sa de, ki fer 21 zot ki sipoze kit pei, akoz zot in kas zot kontra, zot in refize travay. Sa ki nou rapor ki nou'n gannyen. Msye Baker i dir desizyon ki Departman Lanplwa in pran, i se ki sa de ki'n kas kondisyon zot GOP e ki'n vin bann imigran ilegal pou bezwen definitivman kit pei. Me pour sa 19 lezot, Departman Lanplwa pou bezwen vwar ki rezondet e zistifikasyon ki zot pe ganny fer ale, e ki si i annan okenn det ki zot pa ankor ganny peye, la sa departman ava rezoud sa avek zot anplwayer. Sa de la zot in fini ganny peye tou zot? Wi, sa ki nou kapab konstate, nou'n verifye avek anplwayer. Sel keksoz ki zot pa ti ankor ganny peye, zot saler pour mwan Oktob, depi le 1er ziska le 18 Oktob, ler zot ti ganny vwar pe travay dan landrwa ilegal, apre zot konze. So sa bann benefis legal anba lalwa ki zot devret ganny peye, sa zot ava ganny peye. Apard sa, lefe ki zot kas kontra, napa ankor benefis pour zot ganny peye. Parey nou konnen, i annan bokou Seselwa ki pran bann travayer etranze pour fer bann pti travay kot zot, parey met tiles e lezot pti louvraz mason, eksetera, akoz zot dir ki zot pa tro kapab depan lo bann Seselwa pour fer zot travay e rann zot a ler. Dapre Departman Lanplwa, sa i totalman ilegal, e si okenn travayer etranze i ganny trouve pe fer sa, zot pou ganny arase zot GOP e ganny deporte. E anefe sa kes dan weekend ki'n ariv dan en landrwa kot nou pa ti pe zanmen ekspekte, akoz i bann dimoun ki pe pres, zot menm zot pe pres good governance, respe pour lalwa, respe pour drwa imen, me sa lensidan ki'n arive ankor i demontre pour dir ki i annan serten degre responsabilite kot tou dimoun i bezwen ganny pran. Si ou anvi en dimoun i travay kot ou, ou bezwen apros sa lakonpannyen ki fer sa dimoun vini pour travay. Sa i pa parey en travayer Seselwa kot ou kapab apros li, en mason, en sarpantye Seselwa ou kapab apros li, ou dir li, OK, vin fer mon louvraz pour Sanmdi ek Dimans. Sa napa problenm. Me travayer etranze, letan i vin Sesel, i ganny anploye par anplwayer. Ki arive si letan i pe travay kot ou dan landrwa prive, en aksidan i arive? Lekel ki pou responsab? Ou konpran? E nou'n vwar, nou'n kapab vwar dan lepase kot i annan bann ka kot bann travayer etranze i kas kondisyon, ouswa bann dimoun Seselwa i ankouraz sa bann dimoun pour vin travay kot zot san permisyon zot anplwayer, e aksidan i arive, la nou vwar kantite gravite ki i met lo sa travayer etranze e menm lo sa lakonpannyen. Msye Baker i dir ki sa bann kalite pratik fodre ganny dekouraze. Sa de travayer etranze avek lakonpannyen Suncan Overseas ki'n ganny arase zot GOP i ekspekte kit pei Sanmdi. Touzour an liny ek sa size travayer imigran, Minister Lanplwa, Limigrasyon ek Leta Sivil in konmans bann demars pour etabli en polisi nasyonal lo travayer imigran. Sa minister in organiz en seminar 2 zour ki pe fasilite par bann spesyalis Lorganizasyon Travay Enternasyonal, ILO, kot zot pe donn formasyon bann partener sosyal ki konsernen avek rekritman travayer etranze. Sa seminar pe fer kot lotel Avani Barbarons e i pou termin avek en konsiltasyon nasyonal lo sa size ki pou fer Vandredi. Gouvernans travayer migran, mankman travayer kalifye e proteksyon drwa travayer i bann tenm ki pe ganny aborde dan kad sa formasyon ki pe regroup bann zofisye Minister Lanplwa, Limigrasyon ek Leta Sivil ek zot bann partener ki pe partisip dan sa seminar lo travayer imigran. Bann partener i enkli reprezantan bann linyon travayer, lezot lotorite ou regroupman ki rekrit sa bann travayer, enkli serten kontrakter, osi byen ki serten lorganizasyon ki konsernen avek byennet sa bann travayer. Dernyerman, in annan plizyer konsern dan pei o size tretman serten travayer etranze e menm o size trafik imen. Yer menm, gouvernman in anonse ki i pe sispann rekritman bann travayer Bangladeshi pour en peryod letan. General Employers Trade Union, ki pou ganny 1 an byento, i parmi bann partisipan sa formasyon. Sa linyon i annan en pe plis ki 75 manm lo Mahé, Praslin. Son chairman i Msye Ralph Ernesta, ki osi en kontrakter konstriksyon. Mon krwar pour nou dan domenn travay, konman anplwayer, kan nou pou met bann imigran, avek bann prosedir osi enportan pour nou, bann nouvo stratezi, ler nou pran bann imigran pour anmenn isi, ki nou merit fer. I annan de bann keksoz mon pe get lo sa bann draft policy, mon pe voice out. Ler ou pe get bann imigran, bann keksoz ki nou pe donn imigran, parey pe dir lo la, ou pe donn zot bann zafer lakaz, maternite, bann keksoz. Sa otomatikman nou pe demann ki klasifye pour en GOP holder, pour en permanent resident, pour en dependent resident. Sa trwa keksoz fodre nou debat lo la for. Si an konparezon nou fer imigran vini parey kontrakter, e ozordi pe dir koumsa donn li minimum wage konman en senp travayer. Ler ou get nou bann travayer lokal, nou pe donn minimum wage, selman li sa imigran i ganny plis incentive ladan. Sa fodre nou pe ganny delo, nou pe pey son delo, nou pe donn son akomodasyon, nou pey son elektrisite. Ler ou pe get valer sa imigran, ou pe dir donn minimum wage, i pe ganny plis konmsi incentive travay isi. Sa i bann keksoz ki fodre nou gete. Si en GOP holder, en imigran, I travay 2 an. Mon pou bezwen war en lalwa, i pa sipoze ganny en license dan konstriksyon osi. Se en keksoz. Aprezan, ler ki ganny license dan konstriksyon, en lot i vini, 2 an, 3 an, ou pe gete ki mannyer dimoun ganny license. Aprezan, la, human trafficking pe vin. Met li an lord pour nou prezerv drwa imen osi. Fasilitater sa seminar, Madanm Gloria Mourinho Fontes, espesyalis rezyonal ILO pour imigrasyon, mendev e mobilite pour Lafrik, i baze Côte d'Ivoire. I dir ki sa de zour travay i tre enportan. Of course, we are concerned about the treatment of migrant workers all over the world. The ILO has a mandate to protect the rights of migrant workers everywhere. And we are concerned about this treatment, which hopefully it's only affecting a small number of migrant workers in Seychelles. We do not have the data yet. We do not have the information. It will be very important, and I think that's one of my main messages, to have this information as much as possible there, easy at hand, so that we can also provide advice to the government on which decisions to take in different areas. The ILO's work on this particular issue is about the formulation of fair and effective labor migration policies for all, not only for national workers, but for migrant workers, employers, workers' organizations, the government itself. So we are here to provide advice to all different stakeholders working on this particular issue. Madanm Mourinho Fontes i dir ki i annan plizyer mwan deza depi ki zot pe travay avek gouvernman Sesel lo formilasyon son polisi nasyonal lo travayer migran. Seychelles' economy is doing very well, is creating a lot of jobs for its own nationals. Now it is true that it needs to be, you know, it needs to regulate migration the right way. As I mentioned before, it is not about opening the doors completely or closing the doors completely, but taking the right decisions and regulating it as is needed by the labor market. So it is very important to identify labor market needs, and that's an area where we would like to suggest the government to take a more proactive action. It is an area where the government would like to respond in formulating the right policy, and I think the best way to do it is to bring to the table all the different parties that have a stake in this area. As I mentioned. E lo en size konpletman diferan, lavil Victoria in abiye pour sa 33yenm edisyon Festival Kreol. Serten landrwa in ganny dekore avek diferan laspe nou kiltir. Se en group sis artis ki form parti Federasyon Sela ki'n fer dekorasyon pour sa lannen. Lasezon kreol in refleri. Dan bougainvillea a mon lespri. Ere avek bann melodi. Ale zouk sega. Louvertir Festival Kreol pou fer sa Vandredi. Lavil Victoria in abiye avek kouler ki anmenn sa latmosfer kiltir Seselwa. Lakaz kreol, kannot, zannimo domestik ek pwason, tousala i trouve dan kiltir Seselwa. Sa i fason ki bann artis ki form parti Sela, en federasyon ki regroup bann artis, i rakont zistwar Sesel konman en zil kreolofonn. Pour sa 33yenm edisyon Festival Kreol, dekor i diferan avek bann lannen avan, e Sela in ganny en bidze 300 000 roupi pour travay avek. Nou'n kapab anmenn ansanm, pa non selman tenm spesifik, me nou le montre dan nou dekorasyon diferan laspe nou kreolite. Setadir, nou annan nou lapes, nou annan nou dimoun ki danse, nou annan nou bann zwe tradisyonnel, e osi nou annan sa kouler vibrasyon kreol ki nou'n enkorpor dan nou bann dekorasyon. Par egzanp, nou revaloriz ankor en pti kou nou bann vye lakaz lontan. An menm tan, ou konnen, otour lakaz, nou annan telman bann pti zannimo ki nou inyor toulezour dan nou lavi, tel konman lezar, nou annan koupa, nou annan, ozordi nou annan kantite pizon dan Sesel, ki form parti osi nou kiltir, savedir zot egziste. So nou'n sey en pe montre tou nou laspe, nou fona, epi an menm tan, sa zwa de viv kreol Seselwa. Me dekorasyon in ganny mete selman dan serten landrwa. Msye Henrie i dir ki sa dekorasyon i plito dan bann landrwa kot laserenad pou pase. Spesifikman, si nou ti pou met dan lavil antye, pa ti pou fer okenn lenpak. So ki nou'n fer, se ki Komite Festival Kreol li menm ti deside pour petet ansanm avek nou vwar kote son defile karnaval pou pase, e nou'n met zot dan lale kot pou pase. Par egzanp, Community House, Lorloz, anba Independence House, partou. Apre nou remont ankor en pti kou kot Larevolisyon. Epi pour sa de moniman spesifik, Linite avek Trwa Lake Pwason, parey nou dir. So nou'n konsantre en pti pe la. Dan tou son laspe, nou'n mazin osi son dekor pour ale ek sa moniman, ler nou'n fer sa. Par egzanp, si ou pou get bann de gro bann Arap dan sa gran lale kot ansyen Zonm Lib ti ete, so nou'n sey fer de gro bann Arap pour montre en pti pe nou tradisyon, kwi manze koko, epi osi dan lot kote roundabout osi, nou fiyapen griye ki nou pe tro oubliye, so nou enkorpor sa osi ladan, en pti pe nou manze. Dimoun i byen apresye sa bann dekorasyon. Pour sa Festival Kreol mon war lavil in byen dekore, kontan mon congratulate sa bann dimoun ki'n fer sa, keep it up. Mon war li byen zoli, espesyalman sa fiyapen ki mon war in mete laba, i byen zoli, byen enteresan. Mon war li byen enteresan konpare ek lannen pase, i annan bokou konmsi remarke, i annan keksoz fer nou kiltir. Msye Henrie i dir ki zot swete ki sa bann dekorasyon i ganny anmase byen pour ki i kapab ganny reservi. E piblik pe ganny demande pour pa kase oubyen tir sa bann dekorasyon. Nou le zis fer en pti koreksyon ki bidze, prezantasyon bidze 2019 pou fer le 5 Novanm, me pa le 6 Novanm, parey ti'n anonse pli boner. Fabia Henry, 15 an, ki reste Cap Sainte Marie Anse Boileau, ki ti raporte manke kot son lakour, in aprezan ganny retrouve sen e sof. Sa i dapre en kominike lapolis. E lapolis in osi dir ki zot pe fer lanket dan sa ka. En zonm 44 an in ganny arete konman sispe an koneksyon ek lanmor en madanm 41 an ki'n ganny trouve mor dan son lakaz Nageon Estate, Pointe Larue, bomaten. Sa madanm in ganny idantifye konman Doreen Hulantin. Dapre en kominike lapolis, rezilta letopsi fer ozordi apremidi lo lekor sa madanm i montre ki in mor par asfiksia oubyen en mank loksizenn dan son lekor, an rezilta ganny trangle. Rapor sa lensidan ti ganny fer kordgard Anse aux Pins ver 8 er bomaten. Dapre rapor, sete enn son zanfan, en pti fi, ki ti enform vwazen ki son manman pa ti pe response. Sa sispe i ekspekte pas ankour demen. Antretan, lapolis i kontinyen son lanket. SBC in aprann lanmor artis Achille Kwame Luc, en personnaz tre kolore, enkli son fason sanze e i ti osi fyer son leritaz Afriken. Achille Kwame Luc ti byen popiler dan lemonn artistik. I ti annan 55 an, in mor bomaten lopital Sesel apre en kourt maladi. I ti osi en ansenyan ledikasyon lanvironnman dan serten lekol, e la tou dernyerman i ti annan son prop biznes netwayaz, me bokou dimoun i konn li konman en artis. We Came From Africa ti enn son bann sanson tre popiler. Achille ti konmans dan lanmizik depi byen zenn, kot i ti zwe lakonpannyman avek son bann frer dan benn Luc Four, pli tar i ti zwenn Bwagayak. Lapolis i oule enform manm piblik ki zot in ganny rapor ki en serten kantite zannanna in ganny vole lo en laferm Mont Buxton yer swar, e ki dapre rapor, sa bann zannanna ti'n fek ganny spray avek en pestisid ki vreman vyolan pour konsomasyon imen. E sa bann zannanna i kapab pe konmans ganny vann depi ozordi menm, e lapolis pe averti manm piblik pour pa aste e konsonm okenn sa bann zannanna ki pe ganny vann, swa obor semen, ouswa par en dimoun ki zot pa konnen ou dan okenn ka sispe. Swiv bilten, mersi. Pa manke pour kontinyen swiv nou bann progranm lo SBC. Ziska laprosenn fwa.